ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯅꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯏꯌꯦ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯕꯣꯔꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯙꯣꯜ ꯕꯦꯜ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯅ ꯐꯥꯔꯨꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯅꯔꯕ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯇꯠꯅꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨꯅ Nupadi sanani, sanani, sanani. Nupadi sanani, sanani, sanani. Nupida layambini, layambini, layambini. Nupana khoi di lam hen bani. Lam hen bani lam hen ba, lam hen bani lam hen ba. Nupi na koi su lam hen bini, lam hen bini, lam hen bi, lam hen bini, lam hen bi. Maning tam la ba nung ai ra ba nupa na khoi ni mun si ni, nupi sing na fangam ra ba ma pok ni. Maning tam la ba nung ai ra ba nupa na khoi ni mun si ni, nupi sing na fangam ra ba ma pok ni. Kau ganu. Moi ude laktaba male ngasidi fajana phurage laabne Si thenge phone ga se pai bia ro ka nang kala di ngi no ma chi na maro la ma le kai sigi mamang da phajare ne ha hojik tia wa la ro mani boji na pa bung gi min mata siga karim khang da ba mangai re nang ne na bung gi manak ta ne a da changho hai se nang tumi na wang da bi da changho ko hai se phaju ka se pai ro yam tan ba ngang ne singang se mamit ka ta ngai ri mayum pa ni di khangi फजने सेमो करी कुतुम नो मसागी फेजु फाव सुप ngamde aduga mayum pan thori pani nang nayum pani ko nang namit kak tangai de nayum pan dai hana khala leyu na kari thwe tau ja sai no hey nang hai bi de hai ni tumo khoi di lam hen bani, lam hen bani, lam hen ba, lam hen bani, lam hen ba. Nupi na koi su lam hen bini, lam hen bini, lam hen bi, lam hen bini, lam hen bi.
cái ơi này ê เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย